Ich bin heute in Thüringen unterwegs, in einer kleinen Stadt, in der große Persönlichkeiten gewirkt haben. Zum Beispiel Johann Gottfried Herder, Dichter und Theologe. Christoph Martin Wieland, ebenfalls Dichter und Philosoph. Und das sind die berühmtesten von allen. Die Dichter Johann Wolfgang von Goethe und Friedrich Schiller. Spätestens jetzt wisst ihr bestimmt, wo ich bin. In Weimar. Die Werke von Goethe und Schiller sind große deutsche Klassiker. Doch zu Lebzeiten vor ungefähr 200 Jahren waren die beiden noch echte Vordenker. Und irgendwie hat es das kleine Weimar immer wieder geschafft, Freigeister und Kreative anzuziehen, sodass es heutzutage hier jede Menge alte und neue Klassiker zu entdecken gibt. Mein Klassikrundgang in Weimar beginnt im Goethehaus am Frauenplan. Hier wohnte der Dichter 50 Jahre lang. Das Haus war ein Geschenk von seinem Gönner, dem Herzog Karl August. Goethe gestaltete das Haus nach seinen Vorstellungen um. So ließ er das Treppenhaus nach italienischem Vorbild einbauen. Apakah tangga sudah bermunculan seperti itu di masa Goethe? Bagaimanapun Ob die Treppe auch schon zu Goethes Zeiten so geknarrt hat? Wie auch immer, dies sei eine Treppe, schrieb er, die man nie müde wird, auf und abzusteigen. Im Vorderhaus findet ihr die repräsentativen Räume. Hier empfing Goethe seine Gäste, Künstler, Gelehrte, Politiker und Mitglieder der fürstlichen Familie. Die antiken Skulpturen erinnerten Goethe an seine Italienreise und an Herder und Schiller, seine Weggefährten, die schon 30 Jahre vor ihm starben. Im Hinterhaus befinden sich die privaten Räume der Familie Goethe. Hinein in die große Stube. Sie wird auch Christianezimmer genannt, in Erinnerung an Christiane Vulpius, Goethes Frau. Er lebte 18 Jahre in wilder Ehe mit ihr. Ein Skandal in Weimar. Als sie endlich heirateten, war der gemeinsame Sohn bereits 16 Jahre alt. Goethes Arbeitszimmer. Einfach und schlicht. Nichts sollte vom Denken und Schreiben ablenken. Im Schlafzimmer starb Goethe im Alter von 82 Jahren. Anda tidak bisa tersesat di Weimar. Ikuti saja aroma Bratwurst Thuringian. Ini akan secara otomatis membawa Anda ke pasar siapa. Anda juga dapat menemukan gajah di pasar. Ini adalah hotel klasik di Weimar. Selebriti telah tinggal di sini selama lebih dari 300 tahun. Anda pasti harus melihat ke dalam. Jantung rumah adalah sinar cahaya. Manajer pemasaran Karsten Sieling secara teratur menyelenggarakan pembicaraan dan konser di sini. Di dinding terhadap lukisan dan gambar dari koleksi seni hotel Ihr sendiri. solltet unbedingt mal einen Blick hineinwerfen. Hotel dengan koleksi seni itu sangat luar biasa. Atau apakah itu normal di Weimar? Marketingmanagerin Kerstin Seeling organisiert hier regelmäßig Lesungen und Konzerte. An den Wänden Gemälde und Zeichnungen aus der hoteleigenen Kunstsammlung. Oleh perusahaan yang beroperasi dan seni itu merupakan salah satu besar. Mit einer Kunstsammlung. Salah satu pilar di mana rumah kami berdiri adalah seni. Das ist Musik, in der Tat ziemlich arsitektur, dan außergewöhnlich. desain dan tentu Diese saja Kunst sastra. oder diese Dan semua Sammlung topik ini wurde Anfang tentu der saja 90er terkait Jahre erat angeschafft dengan durch die kota ehemalige Weimar. Betreibergesellschaft. Saya selalu merasa Kunst ist sangat natürlich nyaman eines der dengan großen selebriti Themen, di sini di eines der Elefanten. Säulen, auf denen unser Haus Berapa auch banyak steht. orang yang Kunst, datang Musik, karena mereka Architektur und tahu Design und tentang Literatur sejarah rumah natürlich. ini, Und dan all berapa diese banyak Themen yang sind datang natürlich karena ini untrennbar adalah auch mit hotel der yang Stadt Weimar bagus, verbunden. tepat Die di Prominenz hat jantung sich hier Weimar. im Elefanten schon Saya recht pikir wohl gefühlt. timbangannya Wie viele sebenarnya Leute kommen sangat-sangat denn, weil bagus. sie um diese Hotel Geschichte des Elephant Hauses Weimar wissen hanya und wie memiliki viele nama, kommen, weil es einfach hanya nur karena ein schönes tradisi Hotel ist mit panjang, einem sejarah Herzog. panjang, Ich denke, die dan Waage hält sich tentu tatsächlich saja sehr, sehr juga gut. karena Das para Hotel tamu Elefant Weimar hat einfach einen Namen, allein durch die lange yang masih Tradition, durch sering die lange menginap di sini. Geschichte und natürlich auch durch die Dan prominenten semua Gäste, tamu die immer noch terkemuka yang regelmäßig pernah hier menginap di sini absteigen. telah Und alle mengabdikan prominenten dirinya Gäste, dalam die buku hier tamu. genächtigt haben, Saya haben sich in mendengar mereka Gästebüchern memiliki verewigt. Ich habe beberapa gehört, Sie haben da lagi. noch ein paar alte rumliegen. Dua. Wollen Sie mal anschauen zusammen? Berbaring di sekitar
sekitar di mana Anda ingin melihat Sportler, mereka. Schauspieler, Pasti Politiker, suka. sie Atlet, alle aktor, haben im Elefant politis, gewohnt. mereka semua Etwa der tinggal di sowjetische gajah. Staatschef Michail Seperti Gorbatschow. kepala Oder negara Joe Cocker, Soviet Chris Mikhail Rea. Und Gorbachev hier atau der Joe Eintrag von Robin Gibb Cocker, von den Bee Gees. dan di sini Auch masukannya der Filmregisseur Robin Wim memberi Wenders. dari Der Schriftsteller BGS, Thomas Mann sutradara film Wim und der Wenders, Modedesigner penulis Wolfgang Thomas Job Mann, haben sich in den dan Gästebüchern perancang verewigt. busana Und manche Wolfgang Stammgäste Job haben juga auch ein telah Bild zur Kunstsammlung mengabadikan beigesteuert. diri mereka dalam buku tamu. Dan beberapa tamu biasa juga telah menyumbangkan Noch ein gambar untuk Klassiker in koleksi Weimar seni. ist das staatliche Klasik Bauhaus, lain di Weimar gegründet adalah negara 1919. bagian Bauhaus Heute ist yang es eine didirikan pada Universität. tahun Damals war es eine Schule für Architektur, Kunst und 1919. Handwerk. Sekarang ini Der adalah Architekt Walter sebuah Gropius universitas. holte Pada berühmte waktu itu Künstler nach adalah Weimar, sekolah etwa die arsitektur, Maler Wassily seni dan Kandinsky kerajinan. und Paul Klee. Arsitek Walter Es entsteht Gropius der erste membawa Neubau des seniman Bauhauses, terkenal das Haus ke am Horn. Weimar Gerade seperti Linien, pelukis rechte Winkel, Kandinsky dan damals Paul eine Klee. Sensation. Gedung Bauhaus baru yang pertama, Haus am Horn, dibangun 2019 gibt dari es wieder seluruh einen sudut Neubau. siku-siku Das sensasi saat Bauhausmuseum, itu. ein Geschenk zum Tahun 100. Geburtstag des 2019 akan Bauhauses. ada gedung baru lagi, Museum Bauhaus, Hier hadiah könnt ulang ihr tahun eine App auf das ke-100 Smartphone Bauhaus. laden, die Di euch durchs sini Anda Museum dapat führt. mengundang aplikasi ke ponsel cerdas Anda yang akan memandu Anda Die menjelajahi berühmte museum. Wiege von Peter Kehler. Tempat lahir Er hat die Peter Keller Farbtheorie yang von Kandinsky terkenal, umgesetzt. dia Ein menerapkan Kreis teori muss blau sein, Kandinsky. das Viereck Sebuah rot lingkaran und das harus Dreieck berwarna gelb. biru, persegi Die harus Wiege wird noch berwarna heute merah, produziert. dan Für segitiga harus berwarna kuning. 1.880 € könnt ihr sie im Internet bestellen. Cradle masih diproduksi sampai sekarang. Anda dapat Das memesannya Herzstück secara des online Museums ist die Sammlung seharga von Walter Gropius. Er wählte 170 Stücke €180. aus, die in Weimar Jantung blieben, museum als das adalah Bauhaus koleksi Walter 1925 nach Gropius. Dia Dessau zog. memilih 170 Viele dieser buah Arbeiten untuk sind tetap di Experimente Weimar geblieben. ketika Bauhaus Andere pindah ke wurden daerah weltberühmt, Passau pada wie die tahun Tischleuchte von Wilhelm Wagenfeld. 1925. Banyak dari Die karya Teekanne ini von Marianne tetap Brandt eksperimen sementara yang oder lain die tetap Freischwinger menjadi von Marcel terkenal Breuer. di dunia. Allesamt Seperti Klassiker lampu der meja Moderne. Willem Wagenknecht, Teko Marianne Brandt, Die atau letzte Station meiner Fenschwimmer Zeitreise durch Marcel Weimar Brauer. ist die Galerie Yang semuanya ACC. klasik Das steht modern. für Autonomes Perhentian Kulturzentrum. terakhir dalam Der perjalanan Leiter saya Frank melalui Motz hat das ACC Weimar adalah Galir 1987, AG, also noch zu itu DDR-Zeiten, singkatan dari zusammen mit Freunden gegründet. Sie Autonomous besetzten ein Cultural leerstehendes Haus Center. und retteten Manajer es vor dem Frank Motz Verfall. mendirikan sebagai Zeitungsausschnitte ide zeigen, wie pada tahun marode das Haus damals war 1987, und wie yaitu viel pada era Arbeit die jungen Leute GDR. hineingesteckt haben. Bersama dengan Auch ein teman-teman, Kamerateam mereka hat damals menempati die Baustelle sebuah rumah gefilmt. kosong dan menyelamatkannya dari pembusukan. Clipping korang menunjukkan betapa bobroknya rumah itu pada saat itu dan betapa banyak pekerjaan yang dilakukan anak-anak muda di dalamnya. Sebuah tim kamera juga merekam lokasi konstruksi pada saat itu. Bisakah kamu mengeluarkan ini juga? Itu keluar dan kemudian saya bebas di sini sekarang. Saya agak Heute ist das berpikir, ACC eine saat Galerie ini mit Aceh einem menjadi galeri internationalen dengan program beasiswa Stipendiatenprogramm. In den internasional. letzten Dalam 30 Jahren 30 gab es tahun fast terakhir telah 250 hampir Ausstellungen mit mehr 250 als 1000 pameran dengan Künstlern. lebih dari 1000 seniman. Dengan pendekatan mimpi terpenuhi, apakah Anda untuk masa depan, apakah Anda memilih visi untuk tempat ini? Apa berikutnya? Ya, sejauh yang saya ketahui, segala sesuatunya bisa tetap seperti apa adanya. Ini adalah rumah temporer dan kehidupan artis kami. Apakah Anda akan mengatakan ini adalah klasik Weimar? Dalam hal ini adalah klasik Weimar. Weimar tidak harus hidup dari seni dan budaya kontemporer, tetapi hidup ke masa lalu, dan kita mungkin bisa menjadi korektif yang sangat baik. Setidaknya itu beberapa tahun terakhir, 30 tahun terakhir kami ingin tetap seperti itu. Kapan sesuatu menjadi klasik? Setelah 30 tahun Anda mulai bekerja, setelah 100 tahun seperti Bauhaus, atau hanya Goethe dan Schiller, pesaing sejati untuk gelar apapun masalahnya di sini. Di Weimar Anda dapat mengalami sejarah Jerman dalam banyak aspek, seperti di kota lain.